Welcome FMC family in the house of the Lord. Hallelujah. Let's fill the atmosphere. Let's pray in the Spirit. Father, we thank you for this privilege, for this opportunity to encounter you together as the body of Christ, as a church together in your house, Lord. And we know you are not limited by space. You are not limited by time. You are not limited by distance, Lord. But your power is above everything else, Lord. And therefore, we come with a humble heart. We come in hunger. We come in thirst, Lord. So you can satisfy our souls today, Father. And I pray, Lord, for our beloved pastors, Lord. Pastor Victor and Pastora Fifi, Lord. In everything that they're doing, in pursuing and going after the calling that you have upon their life for this church, Father. We pray that you give new revelation. Father, we pray that you give perfect health for their lives, Lord. We ask for new anointing, Lord, that they may guide us, Lord, in whatever you have for us, Father. We thank you for all of our brothers and sisters tuning in today who have never heard about you, who have never received Jesus in their hearts. At this very moment, everybody who's watching on YouTube, Lord, bless them, Father. Encounter us again, Lord. Encounter us again, Lord. We are ready for you, God. We are ready. We are ready to receive new strength, new hope, new joy, new word from you, God. If you believe it, say amen. Amen. Hallelujah. Let's sing this song together for the Lord Jesus. Hallelujah. Amen. Amen.
at your family and say, come on, let's praise Him. Come on, let's praise Him. He's risen, forever glorified. Risen, He's risen. King Jesus is alive. Say it together. Great, where are you now? You've been overpowered. Come on. Death, where is your sting? Say, conquered by the King. Resurrected world, shining like the sun, breaking through the pit, breaking through the pit. Victory, victory is His, victory is His now. Oh, oh, hallelujah. Oh, oh,
to honor you. We want to give you all the glory and all the honor, Lord. Holy Spirit, fill this place. Holy Spirit, fill our houses today. We need a new anointing. We need a new revival, Lord. We need a new touch from heaven, God. If you long for Him, come on, church, lift up your hands. Lift up your hands and give Him your best worship. For He will be enthroned upon the worship of His people. Hallelujah. We are ready, God. We are ready, Lord. I worship you, Jesus. I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you. I love to worship you. Worship you. Come on, say worship you. Let's sing together. My heart longs to worship you. My soul longs to see you, Jesus. You alone are the King of my life. You're the Most High, my God. My heart longs to serve you, Lord. My desire longs to please you, Jesus. You alone are my hope and my strength. You're the Most High, my God. I worship you, Jesus. I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you. I love to worship. I worship you, Jesus. I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you. I love to worship you. Jesus, let your spirit come. Let your spirit fill this place. We're ready, Lord. We're ready, Lord. Let your spirit fill this place. Sweet Spirit, fill my heart. Let your presence fill this place as we worship you. As we worship you, let your spirit fill this house. Sweet Spirit, fill my heart. Let your presence fill this place as we worship you. As we worship you, let your spirit fill this place. Sweet Spirit,
sembah, Allah berkuasa, kami sembah. Mari sembah Dia. Haleluya. Kami sembah. Kami sembah. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Here. Apa artinya ibadah ini? Wat betekent deze eredienst? Tanpa kehadiran-Mu. Zonder uw aanwezigheid. Itu saya kami sembah Engkau. En daarom aanbidden wij u. Karena Engkau hadir. Omdat u hier Engkau aanwezig janji. bent. U heeft beloofd Engkau hadir dalam penyembahan kami. dat u aanwezig zult zijn te midden van onze Kami lof. percaya Tuhan. En dan geloven we Di in bulan deze. baru. In deze nieuwe Di week. minggu yang baru. In deze nieuwe Ada week. perkara baru. Is ook nieuwe dingen. Ada perkara baru. Er zijn ook nieuwe geweldige Ada dingen. mujizat baru. Zal het nieuwe wonder Ada zijn. sukacita yang baru. Nieuwe vreugde. Ada kemenangan-kemenangan baru. Nieuwe overwinningen. Beri tepuk tangan bagi Laat Rajamu. me geweldig applaus. Katakan haleluya. Zeg halleluja. Tuhan terima kasih. Heer, dank u wel. Terima kasih juga Tuhan. Dank u wel ook, Kalau Heer. nanti kami juga melakukan perjamuan kudus. Zalf ons te midden van onze heilige avondmaal. Buat kami semakin terikat dengan Engkau. Maak ons nog meer aan gaan kleven bij u. Kami mau katakan. En dit willen we zeggen. Hari ini. Vandaag. Hari yang penuh Is sukacita. de dag vol vreugde. Karena Tuhan hadir. Omdat God aanwezig is. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Dalam nama Yesus. In de naam van de Heer Kami Jezus. juga terima firman-Mu. Wij ontvangen uw woord. Dan yang percaya En degene katakan. die geloof zegt. Amin. Amin. Dan amin. Ya, haleluya. Amin. Halleluja. Luar biasa. Buitengewoon. Yeah. Yes. Bapak Ibu saudara yang dikasih Tuhan. Geliefde broeders en zusters. Sekali lagi saya mau katakan. En nogmaals wil ik dit zeggen. Selamat memasuki perkara-perkara yang luar biasa. Welkom in de Ja. tijd van geweldige dingen. Di tahun yang luar biasa ini. Deze geweldige jaar. Ya. Buat situasi dunia ini menakutkan. Nou, voor de wereld is de situatie erg beangstigend. Tapi di Alkitab sudah dituliskan. Maar in de Bijbel staat het al Ya. geschreven. Itu sebabnya. En ya, daarom, di bulan yang baru ini. in Ja. deze nieuwe maand, Tuhan beri tema yang baik buat kita. God heeft een geweldige goede thema voor ons Dari gegeven. Mazmur 23 Vanuit Psalm 23, ayat 2. vers 2. Iya, saya beri kata-katanya yaitu provision atau Jehovah Jireh. Ik noem het als voorziening Jehovah Jireh. Amin. Haleluya. Iya. Kalau dia yang mau, Als hij het wil, kalau dia yang berbuat, als hij het degene die doet, pasti terjadi. zeker gaat het gebeuren. Pasti janjinya terjadi. Zeker zijn belofte gebeurt. Nah, saya baca dari Mazmur 23 En ik lees hier Ja. vanuit Psalm 23, ayat bagian 2 tapi A-nya dulu. gedeelte 2a. Iya. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Het doet me nederliggen in grazige weiden. Mazmur 23 ayat 2 bagian A. Psalm 23, 2a. Ia membaringkan aku. Het doet Wah. me nederliggen. Artinya gini, ya. Wat betekent dit? Kita diistimewakan oleh Tuhan. Dus Ya. wij zijn bevoorrecht door Ya. God. Kita akan ditempatkan di tempat yang Dia mau. We Ya. zullen hem op plaats gaan vinden die hij het zelf wil. Di tempat di mana Dia mau, Op een plaats waar hij het wil, di situ ada mujizatnya. daar is Ya. zijn wonder. Di situ ada kuasanya. Daar is zijn kracht. Ya, saudara, Broeders en zusters, hari-hari ini memang ada banyak edukasi bagaimana menghindari COVID-19. er is inderdaad veel onderwijs over hoe we de COVID-19 kunnen Tapi maken. jauh yang lebih penting, Maar het is veel belangrijker meningkatkan kualitas kerohanian kita. om onze spirituele kwaliteit te verhogen of te verbeteren. Kenapa? Waarom? Ke depan ini, saudaraku, Want straks in de toekomst, persoalannya bukan cuma virus, dan hebben we niet allemaal problemen met de virus. tapi akan ada masalah ekonomi. Dan Iya. zullen we te maken met economische Politiek problemen, yang ada. politieke problemen. Suasana yang berbeda. Een hele nieuwe situatie. Ya, tapi firman Tuhan mengatakan, Maar opnieuw zei het woord ya, van God.
Apa yang dapat digoncangkan pada zaman ini akan digoncangkan. Ik zal schudden wat kan worden geschud in deze tijd. Itu Ibrani 12 mengatakan. En dat staat in Hebreeën 12. Ayat 26 sampai 27. Vers 26 en 27. Bukan hanya bumi saja, Dus niet alleen maar de aarde, tapi langit juga. maar ook de hemel. Bukan cuma orang-orang di bawah, Niet alleen maar mensen onderaan, tapi orang-orang di atas pun digoncang. maar mensen op de toppositie wordt ook Ya. geschud. Bukan hanya orang-orang kecil, kata orang Indonesia. In Indonesië zeggen ze niet, het gaat niet alleen maar om kleinere Ya, mensen. orang-orang yang nggak mampu. Mensen Ya. die niet in staat is. Tapi orang-orang yang di atas pun digoncang di mana-mana. Maar mensen in de hoge positie wordt ook geschud, wat maakt niet uit waar. Tapi Tuhan janji, Maar God heeft beloofd. Dia tempatkan kita Hij heeft ons di geplaatst kerajaannya in zijn koninkrijk. yang tidak tergoncangkan. Ya. Onwankbaar koninkrijk. Ya. Saya membayangkan, saudara. Dus ik stel me voor, Waktu itu Yesus mau nyebrang danau, ya. toen in de tijd Jezus wil eigenlijk Ja. oversteken Ja. op de rivier. Tapi Yesus berdoa lebih dulu di bukit. Maar hij ging eerst eigenlijk bidden op een berg. Murid-muridnya yang biasa tinggal atau mencari ikan di danau itu En zijn discipelen die waren eigenlijk gewond om te gaan vissen. Suruh Die waren berangkat gebleven. duluan. En Jezus had gezegd, ga Ja. maar eerder vertrekken. dan saya mau katakan kepada saudara, En dit wil ik tegen jullie seperti gaan firman zeggen. itu, Via dit woord. di tengah malam badai datang, saudara. Wah, Midden in de nacht, de storm is gekomen. jam 3 malam. 3 uur 's nachts. Yesus masih berdoa di bukit. Jezus was nog aan het bidden op een berg. Tapi di tengah goncangan yang hebat. Maar te midden van deze geweldige opschudding Dikatakan Yesus mendahului mereka. staat Ja. geschreven, Jezus was voor hun gegaan. Yesus berjalan di depan mereka. Hij Ya. wandelde voor hun. Itu keuntungannya percaya Tuhan Yesus. Dat is de voordeel Ja. als je in Jezus gelooft. Yesus akan jadi gembala kita. Hij zal onze herder Yang worden. berjalan di depan Hij kita. wandelt voor ons Dia uit. akan hadapi semuanya. Hij zal alles Ya. tegengaan. Amin. Amen. Dan apa yang terjadi? En wat gebeurde dan? Tiba-tiba Yesus bilang jangan takut. En plotseling had Jezus gezegd, wees niet bang. Aku ini. Ik ben het. Wow, luar biasa. Wow, bagus. Saya bisa bayangkan semua goncang tiba-tiba. Wah, ada Yesus yang luar biasa. Ik kan heel goed voorstellen, op Wow. waren opschudding, maar plotseling was die geweldige Jezus daar. Iya, saya juga bayangkan ya. Ja, ik stel het ook me voor. Apakah Yesus goyang-goyang di tengah ombak itu? Zal Jezus wel aan het wankelen zijn te midden van die storm? Tidak, dia ik denk berdiri het niet. tegak. Hij Ya. staat rechtop Dan berkata, jangan takut. en zegt, Aku wees ini. niet bang, ik ben het. Ada Yesus. Jezus Ada is Tuhan. er is God. Di tengah goncangan bisnismu. Te midden van de opschudding in Di uw tengah business. goncangan keluargamu. Te midden van de opschudding binnen Di uw tengah gezin. goncangan ekonomimu. Te midden van de opschuddingen in de Di economie. tengah kegoncangan jiwamu. Te midden van de opschuddingen in uw ziel. Sekali lagi. Nogmaals. Ada Yesus. Jezus is Ada er. Tuhan. God is er. Namanya Yesus. En zijn naam is Jezus. Juru selamat manusia. De Heer en de Heiler van de mens. Amin. Amen. Saudaraku, Broeders, itu soalnya yang penting kita bangun kerohanian kita ini. en daarom is het heel belangrijk dat wij onze spirituele leven gaan opbouwen. Kurang lebih nih 3.500 tahun yang lalu ya. Ongeveer 3500 jaar geleden Orang Israel ditempatkan di tanah Gosen, itu di Mesir. waren de Israëlieten gestationeerd in een gebied van Gosen in Egypte. Ya. Saudara, jadi ini Mesir, Gosen ada di situ. Dus Ya. dit is Egypte en Gosen was daar. Dan waktu ada musibah, waktu ada banyak malapetaka di Mesir, En te midden van heel veel rampen Ja. in Egypte, ada tula yang begitu hebat, er was een vreselijke plaag. tanah Gosen De land Ja. Gosen tidak terkena apa-apa. had helemaal niets Aman. gehad. Was helemaal veilig. Nah, jadi arti kata Gosen itu sendiri Dus de betekenis van het woord Gosen zelf, diistimewakan oleh Tuhan. Nah, van God. saudara ini diistimewakan oleh Dus Tuhan. u allemaal, u bent bevoorrecht door God. Ya, Mazmur 23 ayat 2a. Psalmen Ya. 23:2a. Engkau akan ditaruh tempat yang baik. Ya. U zult op een goede plaats geplaatst Waktu worden. 2 putri saya mau lahir, ya. Toen mijn beide dochters bijna geboren Wah, zijn, Pastor Afifi menyiapkan kamar untuk anaknya. Pastor Wah, Afifi die had alle kamers Ja. voorbereid voor haar kinderen. luar biasa. En geweldig. Seperti itu Tuhan kita. En zo is het ook met onze God. Nah, saya teruskan sekarang. Ik ga weer een klein beetje verder. Ya, kalau saudara memang mau
Als Ja. u het echt wil. menempati atau ada di tanah Goshen, Dat je in Goshen gaat plaatsvinden. jadi orang yang diistimewakan Tuhan. Dat je iemand wordt die voorrecht krijgt van God. Kita baca 1 Yohanes 2 ayat 6. Laten we samen gaan lezen in Johannes 2 vers 6. 1 Yohanes 2 ayat 6. In Johannes 2 vers 6. Barang siapa mengatakan bahwa ia ada di dalam Yesus, di dalam dia, Wie zegt dat hij in hem, in Jezus blijft, ia wajib hidup sama seperti Kristus telah hidup. behoort ook zelf zo te wandelen als hij gewandeld heeft. Saya garis bawahi ada kata wajib. Ik onderstreep het woord behoort, of in de Indonesië Yes. verplicht. Haleluya. Amin, saudaraku. Jadi kalau kita mau diistimewakan, kita mesti wajib hidup seperti Kristus. Dus als we bevoorrecht willen worden, dan moeten we ook verplicht zijn om te leven zoals Christus. Amin. Amin. Yes, haleluya. Amin, haleluya. Ya. Nah, yang pertama, Ten eerste, ya, wajib apa? Mengandalkan Tuhan. wat Ya. zijn onze verplichtingen? Nummer 1, moet op God vertrouwen. Contohnya Yesus. De Ya. voorbeeld, Jezus zelf. Kita lihat Markus 1:35. Laten we kijken in Markus 1:35. Pagi-pagi benar, Markus 1:35. Markus 1:35. Pagi-pagi benar, Vroeg in de ochtend, waktu masih gelap. terwijl het nog donker was. Ya, hari masih gelap, ia bangun dan pergi keluar. Terwijl het nog donker was, stond hij op en ging naar buiten. Bukan cari kopi. Niet om koffie te halen, te maken. Bukan, Toku. Nee, broeder, zuster. Bukan ke dapur. Niet naar de keuken, Mau nyamil. om even wat lekkers te eten. Tapi ia pergi ke tempat yang sunyi dan berdoa di sana. Maar hij ging naar een eenzame plaats en bad aldaar. Jadi pagi-pagi benar dia berdoa. Dus vroeg in de ochtend, hij bad. Apa artinya? Wat betekent dit? Sebelum melangkah, Voordat je een stap neemt, Amin. Yesus Amen. datang kepada Bapa. Jezus komt tot de Vader. Iya, kita pun wajib demikian. Wij ook verplicht om zo te doen. Wajib, saudaraku. Wij zijn Iya, verplicht om bilang-bilang, dit te katakan doen. pada sebelahmu. Zeg tegen Ini iemand wajib. Dit Ini. is een verplichting. Iya, hidup seperti ini. Om te Iya. leven zoals dit. Kau akan jadi orang yang diistimewakan Tuhan. Dan zult je een persoon worden die bevoorrecht zijn door God. Langsung ya, We gaan weer verder. Yeremia 17. Iya. Jeremia 17. Ayat 7 sampai 8. Vers 7 tot en met 8. Haleluya. Kalau kita mengandalkan Tuhan, Wanneer wij God op de voornaamste plaats iya, zetten, engkau akan hidup yang diberkati dan Tuhan. zult je ook Ja. leven in de gezegende leven door God. Langsung baca ayatnya. Laten we direct de vers gaan lezen. Ya berkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, Gezegend is de man die op de Heere vertrouwt. yang menaruh harapannya pada Tuhan. Wiens betrouwen de Heere is. Lihat kata ini. Let op deze woorden. Ia akan seperti pohon yang ditanam di tepi air. Hij Iya. toch zal zijn als een boom aan het water geplant. Amin. Amin. Tadi Mazmur 32 ayat A. Daarnet 2a. 23, 2a. Ya, ia membaringkan aku Hij doet me Ja. nederliggen di padang rumput yang hijau in tadi. grasige weiden. Ia akan seperti pohon ditanam di tepi air. Haleluya. Een boom die aan het water wordt geplant. Yang merambatkan akar-akarnya ke tepi batang air. Die de wortels tot aan de beek uitslaat. Yang tidak mengalami datangnya panas terik. En het dit merk als er hitte komt. Daunnya tetap hijau. Maar welks loof groen blijft. Garis bawahi kata-kata terakhir. Onderstreep de laatste woorden. Yang tidak khawatir dalam tahun kering. Die in een jaar van droogte geen zorgen heeft. Yang tidak khawatir di masa krisis. Die geen zorgen heeft te Halleluja. midden van de crisis. Halleluja. Yes, amin. Amen. Dan bukan itu saja. En niet alleen maar tot daar. Dan yang tidak berhenti menghasilkan buah. Niet nalaat vrucht te dragen. Wauw. Amin. Ya, Amen. katakan ya. Zeg dat met z'n allen. Yang nggak khawatir, Wees niet bezorgd. tidak khawatir di masa krisis, Niet bezorgd te midden van deze crisis. tapi tetap menghasilkan buah, tetap, Maar blijf vrucht dragen. tetap produktif, ya. Blijf productief. Tetap bisa berbuat sesuatu. Je blijft iets kunnen doen. Kalau engkau tidak andalkan Tuhan, saudaraku, Als u niet gaat leunen op God, engkau akan hancur. dan zult u ook vernietigd worden. Saudara,
Firman Tuhan berkata, Yeremia 33 ayat 3. Jeremia 33:3 die zegt, Yesus berkata, Jezus zegt, Tuhan berkata, God zegt, berseru padaku, roep mij aan maka aku akan menjawab engkau. en ik zal u antwoorden. Ya, dan akan memberitahukan padamu hal-hal yang besar. En uw Luar biasa. grote. Yes. Bahkan Mazmur 50 ayat 15. En Psalmen 5:15. Berserulah padaku pada waktu kesesakan. Roep mij aan ten dagen der benauwdheid. Kata ini bagus sekali. Dit is zo'n mooie Aku woorden. akan meluputkan engkau. Ik zal u redden. Bukan hanya meluputkan. Dus niet alleen maar redden. Dan engkau akan memuliakan aku. Gij zult mij eren. Andalkan Tuhan. Iya. Afhankelijk van God. Itu yang Yesus lakukan. Dat is wat Jezus Dan deed. kita wajib hidup sama seperti Kristus. Wij zijn verplicht om te leven zoals Christus had geleefd. Yang kedua, En saudara, nummer 2, broers en yang zusters. Yesus beri contoh, yang Yesus hidupi, De voorbeeld die Jezus gaf, die hij ingeleven heeft. dia taat kepada Bapa di sorga. Hij Iya. is gehoorzaam aan God de Vader. Jadi yang kedua, Dus nummer 2, wajib taat sama Tuhan. wij zijn verplicht om God te Iya. gehoorzamen. Orang Eropa paling nggak suka dengar kata verplicht, ya toh? Ja, de Europese mensen die houden hier niet van om de woorden verplicht te Tapi horen. kalau engkau mau ditaruh di tanah Gosen, Maar ya, als u in Goshen geplaatst wordt, ya, ditempatkan di tanah yang berumput hijau, dat u bij in de groene weiden wordt kau geplaatst, harus belajar seperti Yesus. dan moet u leren net als Jezus. Getsemani dia berkata, Op de Getsemani had hij die gezegd. jikalau sekiranya mungkin biarlah cawan ini lalu daripadaku. Indien het mogelijk is, laat deze beker dan aan mij voorbij gaan. Tapi janganlah seperti yang ku kehendaki, Maar niet zoals ik het wil. melain seperti yang engkau Maar kehendaki. zoals u wilt. Kita belajar taat kepada Tuhan. We leren om God te gehoorzamen. Nanti saya baca di dalam 2 Raja-Raja 4. U kunt thuis lezen in 2 Koningen 4. Ada janda nabi punya utang, saudaraku. Er was een weduwe van een profeet en die had schulden. Tengah kesusahannya, En te midden van haar moeilijkheden, dia lari ke tempat yang benar. ze Iya. rende naar de juiste Dia cari plaats. hamba Allah. Ze Iya. zocht naar Gods dienstknecht, Kepada Elisa. naar Elisa. Dia cerita problemnya. En zij vertelde over haar problemen. Elisa tanya, apa yang dapat aku perbuat bagimu? En Elisa vroeg aan de weduwe, wat kan ik voor je doen? Iya, dan Elisa juga bilang, En Elisa had ook gezegd, beritahukan apa yang kau mempunyai di rumah. vertel me wat je in huis hebt. Iya, ini ibu berkata, kami ini nggak punya apa-apa lagi. En deze weduwe die zei, maar we hebben helemaal niks Udah nggak bisa meer. bayar utang. We konden de schulden niet betalen. Anak kami mau diambil. Onze jongens die worden weggenomen. Elisa tanya, apa yang kamu punya? En wat heb je dan in huis? Cuma punya minyak Ja, sedikit. ik heb alleen maar een kruid met Saya mau olie. katakan, saudaraku, En dit wil ik tegen u zeggen. mujizat tidak jauh dari kita. Wonder is niet ver van ons. Jangan rendahkan apa yang kau ada. Kijk niet neer naar de dingen die u heeft. Jangan rendahkan dirimu, kekuatanmu. Jangan, saudaraku. Kijk niet neer naar uzelf en naar uw eigen kracht. Haleluya. Daud yang tidak diperhitungkan. David was niet meegeteld. Gembala domba cuma 2-3 ekor. Hij Ya. was alleen maar een herder van 2-3 schapen. Tapi bisa mengalahkan raksasa Goliat. Maar hij kon Goliath de reus verslaan. Naaman yang begitu sakit kusta, tidak ada obatnya. Naaman die ziek was van melatsheid en er was geen medicijnen Saya voor. berdoa En ik bad supaya engkau juga alami kesembuhan. dat u ook genezing gaat Biar engkau ervaren. alami mujizat Tuhan. Dat u Ya. de wonderen van God gaat Di ervaren hari-hari ini, in deze dagen. tinggalkan semua cara berpikirmu Laat alles achter de manier van u denken. yang membuat engkau jauh dari Tuhan. Die het maakt dat je ver van God bent. Naaman kena kusta, saudara. Naaman die krijgt melaats. Naaman itu tidak ada obat sama sekali. En er was helemaal geen medicijnen Dia voor. datang kepada Elisa. Hij kwam bij Elisa. Elisa jawabnya sederhana. En Elisa die gaf een hele eenvoudige antwoord. Tuh ada sungai di situ. Ja, daar is een rivier. Ya, baptis tubuhmu. Masukkan tubuhmu 7 kali. Gaat jezelf 7 keer onderdompelen in de Jordaan. Kalau Naaman tidak mau taat, Als Naaman niet gehoorzaam itu was geweest, sederhana, cuma nyelup. Tuh. het is te makkelijk om alleen maar jezelf onder te dompelen. Tapi kalau dia nggak mau masuk, Maar als hij daar niet in wil, kadang-kadang kita nggak mau ikut apa yang sederhana.
Soms willen we niet volgen de dingen die zo eenvoudig zijn. Satu orang datang pada saya. Iemand die kwam bij mij. Saya takut Pak, bagaimana mengatasi problem ini? Ik ben bang, hoe moet ik deze problemen aan? Saya bilang, En ik zei, ini waktunya untuk kamu berdoa. dit is de tijd dat je gaat bidden. Kok cuma berdoa Pak? Alleen maar gaat bidden, Saya meneer. bilang yang gampang kamu gak lakuin, apalagi yang susah. De makkelijkste doe je al niet, laat staan de moeilijkste. Doa itu gak perlu bayar, gak perlu cari tempat. Tinggal sembahyang, tutup mata. Hoef je niet te betalen, je hoeft geen plaats te zoeken, je hoeft alleen maar je ogen dicht te doen. Tinggal bicara En loh. te praten. Iya toh? Ja toch? Nah, saudaraku, Broeder, zusters. janda ini cuma punya minyak sedikit. Ya. Deze weduwe die heeft alleen maar een kruik met olie. Elisa bilang apa? Wat zei Elisa? Pulang sekarang. Ga nu naar huis. Baca 2 Raja-Raja 4, saudaraku. Lees thuis de 2 Koningen 4, Ayat 5 sampai 6. vers 5 tot met 6. Kumpulin semua bejana-bejana. Dan moet je alle vaten verzamelen. Isi dengan minyak. En dan moet je dat ingooien met die olie. Yang penuh singkirkan, tuang lagi yang En lain. als die al vol is, doe dan opzij. En dan vul het weer opnieuw bij de andere vaat. Janda ini tidak bilang begini. En deze weduwe die had dit niet gezegd. Tuan, minyaknya cuma dikit. Nou, meneer, de olie is alleen maar klein. Kalau dituang sini mana bisa penuh, sini aja kurang. Als Gitu. je daar gaan ingieten bij die vaat, ja, dat kan toch niet vol zijn, want het is helemaal een klein beetje. Orang nggak punya apa-apa gini loh. Gitu. Ik had helemaal niks. Kok disuruh berkati orang lain? Waarom moet ik anderen zegenen? Ini hukum kerajaan sorga. Lord, Iya. dit is de wet Ini van tidak God. masuk di logika. Iya. Niet bij onze logica. Karena tidak terjangkau dengan pikiranmu. Want het is niet te bevatten met onze gedachten. Murid-murid waktu itu. De discipelen in die tijd, Itu bukan konglomerat dari Israel. ze waren geen conglomeraten uit Israël. Iya, nelayan Ze biasa. waren gewone vissers. Dan apa yang terjadi? En wat gebeurde Waktu dan? 5.000 orang laki-laki dengar khotbah. Toen 5000 mannen naar de preek had Saya geluisterd. nggak tahu berapa istri, ya, apakah berapa wanita sebagai istri yang ikut. Ik heb geen idee hoeveel echtgenoten waren die mee waren. Saya nggak tahu juga berapa anak-anak yang ikut di Ik heb situ. geen idee hoeveel kinderen waren mee geweest. Tiba-tiba En plotseling, Yesus bilang, Jezus zei, ini udah malam nih. het is te Ya, laat hoor. belum makan nih. Ze hebben nog niet gegeten. Ayo kasih makan semuanya. Ze te eten. 5.000 laki-laki. 1000 mannen. Iya, ini kalau konglomerat lain ceritanya. Als het conglomeraten waren, was een hele andere verhaal. Tapi kalau konglomerat Maar ook als een conglomeraat is, mendadak, ya, en plotseling, mana hoe bisa? kan dat? Buat Yesus Maar voor Jezus, selalu ada jalan keluar. er is altijd Selalu. een uitweg. Altijd. Sebesar apapun yang kau Hoe hadapi, groot is de problemen die je ada tegenkomt? Yesus yang lebih besar dari Er itu. is nog Jezus die groter is dan u. Glory God. Halleluja, glorie voor Jezus. Dan apa yang terjadi? En wat gebeurde Iya, dan? Tuhan cuma menemukan 5 roti 2 ekor ikan. God heeft gevonden 5 broden en 2 vissen. Dan dia pecahkan. En hij verbreekt dat. 5.000 orang laki-laki kenyang semuanya. En 5000 mannen waren allemaal verzadigd. Istrinya kenyang juga, anaknya juga kenyang. De vrouwen allemaal verzadigd, alle kinderen waren verzadigd. Sisanya 12 bakul. En ze hebben nog over 12 gemaakt. Masih ada sisa. Ze hebben nog een Bilang. Zeg. Masih ada keajaiban. Yeah. wonder. Haleluya. Halleluja. Yes, beri tepuk tangan dulu. Laten we Haleluya. eens geweldige applaus geven. Yang terakhir. De laatste. Yang terakhir. De Ini laatste. penting. Belangrijk. Minggu lalu saya sudah singgung. Vorige Ja. week heb ik dit ook al een beetje genoemd. Apa itu? Wat is dat? Wajib melekat pada Tuhan. Wij zijn verplicht om gehecht te zijn aan God. Amin. Melekat sama Tuhan. Dat we gehecht zijn aan God. Itu ditulis dalam Mazmur 91 ayat 14. En dat staat geschreven in Psalmen 91 vers 14. Di Indonesia hari-hari ini ayat ini diucapkan di banyak gereja. Setiap minggu mulai langsung baca ayat ini. In Indonesië deze dagen, elke week wordt deze psalm altijd voorgelezen. Yaitu Mazmur 91 14. En dat is Psalmen 91 14. Iya, dibaca semuanya Mazmur 91 tapi hari ini 14 ya. U moet de hele Psalmen 91 lezen, maar vandaag lezen we alleen maar vers 14. Sungguh hatinya melekat kepadaku. Zie, zijn hart is aan mij Melekat gehecht. sungguh. Gehecht. Maka aku akan meluputkannya. Dus ik zal hem sparen. Aku akan membentenginya. Ik zal hem sterken. Sebab dia kenal namaku. Want hij kent mijn Kau naam. jangan cuma tahu Tuhan. Ya. Niet alleen maar dat je weet Tapi wie God kenallah is, Tuhan. maar je moet kent Melalui wie firman-Nya. God is. Door zijn Melalui woord. persekutuan pribadi. Door een Ya. persoonlijke gemeenschap met hem. Amin. Amen. Supaya engkau melekat kepada Tuhan. Zodat je aangehecht aan God bent. Seorang hamba Tuhan yang luar biasa yang saya kagumi. Een hele geweldige dienstknecht van God die ik zo bewonderd.
Ya, yang saya kagumi sekali Ik juga. bewonder Pelayanannya, zijn wah, bediening. nggak pernah takut tuh. Hij was echt nooit bang. Tukang ledeng dulunya di Inggris. Hij was eigenlijk, hij werkt eigenlijk met Tukang ledeng itu apa tuh? loodgieter volgens mij. loodgieter, ya. Loodgieter was hij. Namanya Smith Wigglesworth. En zijn naam was Smith Wigglesworth. Wow, saudaraku. Dus daar is- Ada baby mati gitu, diangkat hidup kembali. Waduh, er kagum was sekali. een dode Ja. baby. Wah. Hij tilde de baby op en komt tot leven. Banyak mujizat terjadi. Er waren zoveel wonderen Dia gebeurd. suruh orang kembali ke Tuhan. Hij bevelt iedereen om terug te komen naar God. Dan Smith Wigglesworth bilang, En Smith Wigglesworth zei, ya, dia hanya berdoa tidak lebih dari 15 menit. hij bad eigenlijk niet langer dan 15 minuten. Tapi setelah 15 menit, Maar na elk 15 minuten, dia tidak pernah lewatkan tanpa doa. hij laat het nooit voorbij gaan zonder gebed. Saya bilang, oh ini luar biasa. Pak, 15 menit berdoa, Dus setelah 15 menit dia berdoa lagi. 15 minuten gaat hij bidden en na die 15 minuten gaat hij weer bidden. Wow, haleluya. Wow, Saya kagum dengan kata-kata itu. Ik ben Saudara. zo onder de indruk van deze woorden. Yang luar biasa ini orang dipakai Geweldig Tuhan. deze man van God. Hij Kalau wordt kita gebruikt melekat door kepada God. Tuhan, saudaraku. Als wij gehecht zijn aan God. Iya, kau akan lihat Tuhan menempatkan saudara atau membuat saudara menjadi orang yang istimewa di hadapannya. Dan zult u zien hoe God u bevoren gaat plaatsen. Kata melekat itu ada hubungan dengan kata mencintai. Het woord gehecht heeft eigenlijk te maken met liefhebben. Tapi bukan ahab, tapi pakai kasak. Iya. Dus niet met het woord ahab, maar kasak. Kasak itu artinya En kasak betekent terus menerus. continu. Iya. Punya koneksi sama Tuhan. Iya. Dat je voortdurend connectie hebt met God. Terus menerus. Continu. Supaya hati kita tidak berubah. Zodat onze hart niet verandert. Saya mau katakan ini. En dit wil ik zeggen. Ya, orang itu gampang berubah. Een mens die kan zo makkelijk veranderen. Waduh, kalau pertama jatuh cinta, I love you so much. Ten eerste toen je net verliefd bent. Oh, ik hou zoveel van je. Orang Surabaya sampai bilang cintaku itu sampai terkiwir-kiwir. Mensen uit Itu Surabaya angel. zeggen mijn liefde. Ja, dat is niet te vertalen, maar die gaat overal. Zoiets. Oh, aku cinta banget. Oh, ik ben zo verliefd op Tapi je. setelah menikah, Maar nadat je getrouwd wordt mulai ada beberapa hal en terjadi. een paar dingen is gebeurd. Bisa berubah hatinya. En ja, die hart kan dan opeens veranderen. Sampai ada yang bilang aku bercerai saja. Tot iemand zei, ik ga maar scheiden. Ya, kita harus jaga hati kita. Wij moeten waken Amen. over onze Jaga. hart. Amen. Waak Ja. over je hart. Paulus pernah berkata ini. Paulus had dit ooit gezegd. Sebelum kita berdoa, 2 Timotius 4 ayat 10. Voordat wij gaan bidden, 2 Timotheus 4, Ja. 10. Bahwa Demas yang pelayan Tuhan itu meninggalkannya karena telah mencintai dunia. Demas, die diende de Heer eerst, maar die heeft hem achtergelaten, want hij begint van de wereld te houden. Itu 2 Timotius 4 ayat 10. En dat is in 2 Timotheus 4, vers 10. Ayo kita mau melekat sama Tuhan. Laten we gehecht aan God zijn. Jaga hati kita. Waak over onze hart. Yes, amin saudara. Amen. Ayo kita berdoa Laten we samen gaan bidden. seperti Yeskiel 36 ayat 26. Net als in Ezekiel 36, vers 26. Biar dia berikan hati yang baru. Dat hij een nieuwe hart zal Dan geven. nanti lewat perjamuan kudus ini. En straks door middel van deze heilige avond. Yang di rumah juga siapkan Ook u hatimu. thuis, bereid uw hart Lewat voor. perjamuan ini. Neem deze Biar- heilige avondmaal. Hati kita Onze dibaharui. hart wordt Ya. vernieuwd. Semakin kita dilekatkan sama Tuhan. En we worden nog meer gehecht aan God. Kita mau menjadi orang yang disukakan oleh Tuhan. En wij willen mensen worden die blijdschap brengen voor God. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan Tuhan, bidden. terima kasih untuk hari ini. Heren, dank u wel voor vandaag. Teguhkan kami. Bevestig ons Dalam nama Yesus. in de naam van de Heer Ya, Jezus. sama-sama katakan Tuhan. Laten we samen gaan zeggen, Aku Heren, tahu ik weet, banyak goncangan semakin terjadi. er zijn zoveel schokken of opschuddingen. Aku mau ada di kerajaanmu yang tidak Maar tergoncangkan. ik wil in uw onwankelbare koninkrijk Itu zitten. sebabnya En aku daarom, mau belajar wajib hidup.
Ik wil leren om verplicht te leven. seperti Engkau. Net als u geleefd heeft. Wajib hidup mengutamakan Tuhan. Verplicht om te leven om u op de voornaamste plaats te Wajib zetten. untuk taat kepadamu. Verplicht om gehoorzaam te zijn aan u. Dan wajib untuk melekat dengan En Engkau. verplicht om gehecht aan u te zijn. Bagi hambamu aku berdoa. Als uw dienstknecht Biar bid ik, kuasamu bekerja sekarang. laat uw kracht gaat werken op dit moment. Sehingga kesembuhan, mujizat, kemenangan terjadi. De genezing, wonderen, overwinning gaat plaatsvinden. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, heren. 1-2 menit ini kita tenang sebentar. In deze komende 1-2 minuten laten we even rust Kita mau nemen. langsung masuk perjamuan kudus. Maar we gaan direct naar onze heilige avondmaal. Berdoalah saudaraku. Laten we samen gaan bidden. Oh, datanglah pada Yesus. Kom tot Jezus. Katakan jadilah engkau Tuhanku En Tuhan. zei, Heer, word mijn Heer en mijn Karena Heiland. engkau berkata engkau membaringkan aku di rumput yang hijau. Omdat u mij doen liggen in uw grazige weiden. Buat aku seperti orang Israel yang bisa tinggal di tanah Gosen. Maak mij net als Israëlieten in Goshen kunnen verblijven. Saudaraku, Broeder en dia zuster, mati di kayu salib. hij was gestorven aan het kruis. Sebelumnya dia dihina, diludahi. En daarvoor was hij eigenlijk vernederd. Dia dikhianati oleh muridnya sendiri. Hij was verloochend door zijn eigen discipel. Disiksa sebagai penjahat. Hij had geleden net als een crimineel. Disalibkan di Golgota. Hij was gekruisigd aan de Golgotha. Waktu saya baca Yesaya 53. En toen ik las in Jesaja 53. Gak taunya dia mati untuk menebus dosa kita. En blijkbaar, hij was gestorven om onze zonde te Dan dia betalen. bangkit dari kematian. En hij stond uit de dood. Untuk membangkitkan engkau dan saya. Om u en mij te doen Memberi opstaan. jaminan En dat is de garant untuk hidup yang kekal. om eeuwige leven te hebben. Tuhan terima kasih Heren, dank u untuk wel. anugerah yang kami terima Voor ini. de genade die wij hebben ontvangen. Sebagai hambamu, Als uw dienstknecht. aku berdoa Ik bid untuk roti dan anggur yang ada di sini. voor deze brood en wijn op deze plaats. Demikian juga yang di rumah-rumah. En ook voor bij iedereen thuis. Persekutukan dengan tubuh dan darahmu. Dat wij samen in dierbare bloed. Biar kami melekat dengan engkau. Dat wij gehecht zijn aan u. Sucikan kami Tuhan kalau ada salah. Heilig ons Heer als we fout heeft Kalau gemaakt. kami tidak mengutamakan engkau. Als we u niet op de voornaamste Kalau plaats kami zetten. susah untuk taat selama ini. Als het moeilijk voor ons om u te gehoorzamen. Kalau hati kami seringkali berubah, tidak setia padamu. Als onze hart iedere keer veranderen en we zijn niet trouw aan Ampuni u. kami Tuhan. Vergeef ons Kami Heer. mau terima berkat dalam perjamuan ini. Wij willen zegen ontvangen van deze heilige avond. Haleluya. Halleluja. Ya. Silakan pujian boleh dinaikkan. Laat deze lofprijs gezongen Ja. worden. Dan yang di rumah, Als u thuis bent, ya, ambillah roti dan anggur bagikan pada keluarga yang ada. neem brood en wijn en deel het uit aan uw familieleden. Kalau ada ayah silakan. Orang tertua di tempat itu silakan bagikan. Als er een vader is thuis, de Ja. oudste man, die mag het uitdelen aan de rest van de gezinsleden. Ya, ambil roti yang ada. Neem de brood die er is. Yes. Pegang dengan tangan kananmu. Houd vast in uw rechterhand. Nikmati hadirat Allah En geniet van Gods aanwezigheid. dalam pujian ini, dalam hadirat ini. Te midden van deze loopprijs in zijn tegenwoordigheid. Dengan tangan kananmu. Met uw rechterhand Angkat di hadapan Tuhan. voor Gods aangezicht. Yes. Yang di rumah tolong bagikan semua sampai saya tunggu. En thuis deel het verder uit. Ik wacht tot iedereen klaar is. Terima kasih Tuhan. Dank u wel. Kalau sudah, angkat roti. Als het al zover Katakan is, terima kasih Tuhan. heb je hand omhoog met het brood en zeg Sama-sama dank u wel, katakan Heer. terima kasih Laten Tuhan. we zeggen dank u wel, Heer. Engkau mati untuk aku. U bent voor mij gestorven. Engkau mati hancur untuk aku. U bent gestorven voor mij. Supaya aku alami pemulihan. Zodat ik de herstel mag ervaren. Kebangkitan. Opstanding. Katakan dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Jezus. Semua dalam nama In Yesus. de naam van de Heer Jezus. Mari kita makan Laten we bersama-sama. samen gaan eten. Dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Jezus.
Haleluya Yesus. Selanjutnya En nu verder, bagikan anggur deel de wijn uit ya, sebagai gambar dari darah Kristus. als een afbeelding van de bloed van Christus. Ya, silakan. Angkat di tangan kananmu juga. En heb het ook op uw rechterhand. Ya, biar darahnya menyucikan kita. Dat zijn bloed ons gaat reinigen. Yang kedua, En nummer 2, gara-gara darah ini door deze bloed membuat engkau dan saya mag u en mij boleh satu. één worden. Satu darah, Eén bloed. satu kehidupan Eén leven. dengan Tuhan Yesus Kristus. Met Jezus Christus onze Mari angkat Heer. ini. Laten we deze Katakan dalam nama de Yesus. naam van Heer Aku Jezus. terima Ik ontvang darah dit, Yesus. de bloed van Jezus. Katakan, menyucikan aku, Zeg dit, heilig mij. menghidupkan aku, Mij tot levend brengen. memberkati aku. En mij zegenen. Saya tunggu sampai semua saudara sudah mengambil anggur ini. Ik wacht dat iedereen deze wijn heeft genomen. Dan angkat di hadapan Allah. En heb het op voor Gods aangezicht. Katakan, aku percaya En zeg, ik geloof. darah Yesus De bloed van Jezus memeteraikan aku. heeft mij voorzien. Sebagai anak Allah, Als een kind van God. aku terima berkat Ik sorga. ontvang de zegen uit de hemel. Yang percaya katakan, Degene die gelooft zegt. dalam nama In de Yesus. naam van Heer Jezus. Amin. Amen. Mari kita minum Laten bersama. we samen gaan drinken. Oh, yang sudah bahasa roh boleh bahasa roh. Als we al die tongen taal Di dalam spreken, suasana bid. penyembahan ini ini bukan sekedar agama, peraturan Dit bukan. is alleen maar bepaalde regels. Tapi ada janji. Maar er is een belofte. Dalam Yohanes 6 In Johannes 6. ada kuasa kebangkitan Kracht van de opstanding. dalam perjamuan kudus ini. Van de heilige avondmaal. Terjadi bagi Het kami. gebeurde voor ieder van ons. Katakan terjadi Zeg dan, gebeurt. dalam nama In de Yesus. naam van Heer Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. En amin. En amen. Beri tepuk tangan dulu bagi Laten we Allah. geweldig applaus gaan geven aan onze God. Ya bayar semuanya. Hij heeft alles betaald. Dia mau beri tempat yang terbaik buat Hij kita. wil de beste plaats geven voor ons. Goshen, Goshen. tanda Een teken. tempat yang istimewa Een bagi kita. bevoorrecht plaats. Amin. Amen. Haleluya. Halleluja. Nah, selanjutnya saudaraku, En verder, broers en ya, zusters. dia telah memberi contoh. Hij heeft een voorbeeld gegeven. Kita belajar wajib hidup seperti Yesus. En we hebben geleerd om verplicht te leven zoals Jezus. Yaitu apa? En dat is, Dia mengorbankan dirinya. hij heeft zichzelf gegeven. Kita mau op belajar, offerd. ya, En wij willen gaan leren, seperti firman Tuhan berkata, net als Gods woord die het zegt. kalau kita beribadah, Als we eredienst houden, kita bawa korban kepada laten we Tuhan. onze offer brengen bij hem. Offer bahasa Belanda, persembahan Laten kepada we een Tuhan. offer brengen bij Ya, hem. itu sebabnya En daarom, kita akan memberikan persembahan en we zullen onze offer kepada geven Tuhan. naar Ya. God. Dan bahkan ditulis dalam Maliaki. En zelfs in boek Maleaki Pasal staat 3. geschreven, in boek Ja. hoofdstuk 3. Kalau kita memberikan persembahan, Als we onze offer geven, mengembalikan perpuluhan, als we de tiende teruggeven, 1/10 dari apa yang kita terima dari Tuhan. de tiende van alles wat we hebben gekregen van God Dalam hidup kita, in onze leven, maka dia akan membuka tingkap-tingkap langit. hij zal de hemel Luar biasa. openen. Dia akan mengusir Buitengewoon. semua binatang-binatang Hij zal alle wilde dieren wegsturen, yang merusak wegjagen, perkebunan hidupmu. die eigenlijk uw leven kapot kunnen maken. Yes, haleluya. Dia akan tumbuhkan benih-benih En hij laat het groeien, eigenlijk alle zaden yang ada di dalam hidupmu. die in uw leven is. Karena dia mengasihi engkau dan saya. Hij van u en van Kita mij. akan lakukan persembahan ini. En laten we deze over doen. Di layar doen. ada QR code. Op de screen kun je onze QR-code zien. Saudara boleh scan. Dan kun je gaan scannen. Dan ada nomor account yang ada kalau En sudah er perlu staat pakai ook account. rekeningnummer. Dan kun je ook gebruik van Lakukan maken. dengan sukacita. Doe het met blije hart. Karena engkau wajib hidup seperti Kristus Omdat je hidup. verplicht bent om te leven zoals Christus leeft. Dan kita akan terus sampai saya akan doakan berkat dalam selesai kebaktian ini. En blijf bij totdat ik u uitgezegend heb in deze Kita dienst. akan berdoa untuk persembahan. Laten we eerst gaan bidden voor onze overhanden. Ya, mari kita berdoa. Laten we gaan bidden. Mari saudara-saudara kita berdoa bersama-sama. Laten we broeders en zusters samen gaan bidden.
Tuhan, terima kasih atas berkat-berkat-Mu yang Kau percayakan atas hidup kami. Heere, dank u voor alle zegeningen die u toevertrouwt over onze leven. Kau sumber segala yang baik yang terjadi dalam hidup U kami, bent de Tuhan. bron van alles wat goed is die in ons leven gebeurt. Kau kekuatan kami, U bent onze kracht. Kau tempat perlindungan U kami. bent de plaats van onze bescherming. Kami percaya Tuhan, bahkan saat kami memberi Tuhan, We geloven, Heer, en ook op het moment dat wij geven, kami akan diberkati lebih lagi Tuhan. zullen we nog meer gezegend zullen worden. Saat kami memberi Tuhan, Wanneer wij geven, biar itu jadi Kau pakai untuk membesarkan kerajaan-Mu Tuhan. Amin. laat Terima dit kasih. u gaat gebruiken om uw koninkrijk te verbreden. Terima kasih untuk tangan-tangan yang sudah memberi Dank u Tuhan. voor alle handen die gegeven hebben. Kami percaya matamu juga melihat Tuhan. En wij geloven dat uw ogen dit zien. Kami akan memberi dengan En we sukacita zullen geven met blijdschap, karena kami tahu omdat we kami weten, menjalankan perintah-Mu. wij doen wat u ons Di geleerd dalam heeft. nama Yesus. In de naam van de Heer Jezus. Amin. Amen. Selamat memberi U saudara-saudara. mag allemaal gaan geven, broeders en zusters. Luisteren naar een aantal mededelingen van deze week. Pengumuman minggu ini, Namelijk dat we vannacht weer verder zullen gaan met Prayer Room. malam nanti kita akan lanjutkan dengan ruang doa kita. Om 12 uur 's nachts tot 12:30 's ochtends. Jam 12 malam sampai jam setengah 1 pagi. En dit is onderdeel van onze 24/7 prayer chain. Dan inilah bagian dari doa ketting kita 24/7. Yes. Ook hebben we morgen Dan besok om 8 uur 's avonds de derde les van Pre-Leader. jam 8 malam ada les yang ketiga dari pre-leader. Dit zal weer worden gehouden via Zoom. Akan dilaksanakan lewat Zoom. En op dinsdag 9 maart om Dan 12 hari uur 's middags Selasa 9 Maret jam 12 siang is er weer Digital Gathering City Prayer Tower. ada Digital Gathering City Prayer. Woehoe, via Jitsi. Lewat Jitsi, U bent van harte uitgenodigd om mee Bapak te Ibu doen. semua diundang untuk bisa ikut bergabung. En natuurlijk is er aanstaande donderdag Dan tentunya hari Kamis nanti weer Digital Gathering Prayer Tower. kita ada Digital Gathering Prayer Tower. Ook te volgen via Zoom. Akan kita ikuti lewat Zoom. En dit keer wordt het gehost door Amstelveen. Dan kali ini akan di-host dari Amstelveen. Volgende week zijn we er gewoon weer bij. Dan minggu depan kita akan ada lagi ibadah. Op 14 maart om 3 uur 's middags. 14 Maret jam 3 siang. Amen. Amin. En last but not least, Dan yang terakhir tapi bukan yang paling kecil. op 20 maart 2021. 20 Februari 2021. 20 maart 2021 20 Maret 2021. zullen we Eagles Teens en JC Generation houden. Kita akan ada Eagleston and JC Generation. Dit zullen we livestreamen. Dan ini semua lewat live streaming. Maar als je er gewoon bij wil zijn, Tapi kalau kalian ingin hadir, schrijf je dan gewoon in. daftarkan diri Anda. Want jullie zijn van harte welkom. Karena saudara-saudara semua sangat welcome. Verdere informatie volgt nog. Informasi selanjutnya akan saudara dengar kemudian hari. God zegen. Tuhan berkati. Mari Bapak Ibu kita berdoa syafaat. Laten we samen voorbeden doen, broeders en zusters.
Tuhan, terima kasih untuk anugerah-Mu. Heer, dank u wel voor uw genade. Engkau Allah yang Maha Kuasa. U bent almachtige God. Terima kasih untuk gembala kami dan keluarga. Dank u wel voor onze voorganger en zijn familie. Kami berdoa di dalam nama Yesus Kristus. We bidden in de naam van Heer Jezus Christus. Apa saja yang mereka perbuat pasti berhasil. Alles wat ze doen zal succesvol zijn. Karena ada roh Allah di atas mereka, Tuhan. God geest is over hun. Engkau berkati keluar masuk mereka. U zegen hun in en uitgaan. Engkau berkati kesehatan dan kekuatan mereka. U zegen hun gezondheid en geef ze kracht. Bahkan adik-adik kami Joy dan Jessica juga, Tuhan. En ook voor onze zusjes Joy en Jessica. Kesuksesan di atas hidup mereka. Succes zijn boven hun leven. Di pekerjaan mereka diberkati. Hun werk wordt gezegend. Keluar masuk mereka pun anugerah Allah bersama denganmu. En uitgaan is ook samen met u. Di dalam nama In de Yesus naam van Heer Kristus. Jezus. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami berdoa untuk seluruh satelit jemaat FMC. We bidden voor alle satellietgemeenten van de FMC. Koordinator Tuhan lindungi mereka dengan keluarga. Voor alle teamleiders en de hele familie wilt u ze allemaal zegenen. Lindungi kesehatan mereka Tuhan. Bescherm hun gezondheid, Heer. Di dalam nama In de Yesus. naam van Heer Kami Jezus. tahu perlindungan Allah sempurna. We weten dat Gods bescherming volmaakt is. Karena Engkau berkata dalam firman-Mu. Omdat u had gesproken in uw woord. Kalau tangan-Mu yang melindungi tidak ada satupun yang bisa menjamah. Als uw hand die beschermt, geen ene hand hun kan aanraken. Di dalam nama In de Yesus naam van Heer Kristus. Jezus Christus. Berkati yang semua ulang tahun minggu-minggu ini Bapa. Zegen iedereen die jaren zijn deze afgelopen week, Vader. Kami tahu di tahun yang baru segala sesuatu pasti yang baru. We weten in het nieuwe jaar zullen nieuwe dingen zijn. Karena Engkau mau segala sesuatu itu baru tiap hari. Want u wil dat al die dingen nieuw is elke ochtend. Seperti firman-Mu berkata Tuhan. Zoals uw woord, Heer, die het zegt. Anugerah-Mu baru setiap pagi. Mijn goedertierenheid is nieuw elke ochtend. Dan itu pun di atas mereka yang ulang tahun di minggu-minggu En ini. dat zal ook over alle jarigen van deze week. Kami berdoa juga buat bangsa ini Tuhan. We bidden voor dit land, Heer. Kami percaya kuasa roh Allah yang menaungi bangsa ini. Wij geloven dat de kracht van God over dit land. Kami percaya doa kami mempunyai kuasa Tuhan. Wij geloven dat onze gebed kracht heeft. Engkau bawa kedamaian di atas bangsa ini. Breng vrede over deze volk, Engkau bawa Heer. kesehatan bagi alam roh di bangsa ini Tuhan. Breng de gezondheid te midden van de geestelijke sfeer over dit Bahkan land. untuk persiapan pemilu minggu-minggu yang akan datang. En ook alle voorbereidingen voor alle verkiezingen in de komende week, Heer. Tangan Tuhan yang menetapkan pemimpin di atas bangsa De ini. hand van God die bepaalt de leider op deze Di plaats. dalam nama Yesus In de naam Kristus. van Heer Jezus Christus. Tuhan berikan hikmat bagi mereka. Heer, geef de wijsheid aan hun. Supaya keputusan-keputusan yang mereka ambil untuk segala maatregel untuk corona Tuhan. Zodat elk beslissing die ze nemen te gevolg voor maatregelingen van de COVID, Heer, van de corona. Itu Tuhan Allah yang memberikan hikmat bagi mereka. U geeft ze de wijsheid. Dan segala manifestasi politik yang ada di atas segala peraturan-peraturan ini Bapa. En alle politieke manifestatie van boven deze maatregeling, Kami Vader. runtuhkan itu di dalam nama Die Yesus Kristus. verbreken wij in de naam van Heer Jezus. Terima kasih Bapa di surga. Dank u wel, God de Vader in de hemel. Berkati juga negeri asal kami dimanapun saja kami berada. Zegen ook de landen waar wij afkomstig zijn. Yesus Allah yang bertakhta di atas bangsa-bangsa di mana kami berasal. Jezus is God die troont over al deze landen. Dan kami berkata damai sejahtera dari Tuhan. En we spreken het uit, de vrede van God. Kekuatan dan kesehatan di atas segala negeri asal Kracht en kami. de gezondheid over al deze landen. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami berkati Israel di dalam nama Yesus. We zegenen Israël in de naam van Heer Jezus. Segala kelimpahan daripada roh Allah. Alle overvloed van God geest. Segala kelimpahan dari kerajaan Allah di atas bangsa ini. Alle overvloed van Gods koninkrijk over dit volk. Di dalam nama In de Yesus naam van Heer Kristus. Jezus Christus. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Hosana bagi Allah Bapa di surga. Hosanna voor God de Vader in Sampai de hemel. selama-lamanya. Tot voor eeuwig. Amin. Amen. Mari kita berdiri sama-sama. Laten we samen gaan staan. Hai, orang-orang diistimewakan Tuhan. Alle mensen die bevoorrecht Beri zijn tepuk door tangan. God. Laten we applaus Ayo geven lihat voor kiri God. kananmu ya. Zet Ya. tegen de Ini orang anderen. istimewa ini, Zet orang tegen de istimewa. anderen. Allemaal bevoorrecht personen. Ya, amin. Amen. Puji sebelahmu, katakan kau orang istimewa. Zeg tegen Iya. degene naast u, u Ya, bent bevoorrecht. puji U bent suamimu, istrimu. bevoorrecht.
prijs uw man, uw vrouw. Mari angkat tanganmu Maak sama-sama. onze handen, beide Kami handen terima. opheffen. We ontvangen. Kami terima. Wij ontvangen. Janji Tuhan. De belofte van God. Kami terima Wij firman Tuhan. ontvangen Gods woord. Kami mau belajar hidup seperti Kristus hidup. Wij willen leren om te leven zoals Dan Christus kami heeft terima geleefd. berkat En Tuhan. we ontvangen Gods zegen. Di bulan yang baru In ini deze nieuwe maand ada sukacita baru. is er een nieuwe vreugde. Ada berkat baru. Is een nieuwe Kemenangan zegen. baru. Is een nieuwe overwinning. Dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Jezus. Yang percaya En katakan. degene die gelooft zegt. Amin. Amen. Tuhan memberkati sekarang. God zegent u.